Tunin jong lungset umtah thusim, Joujam le Mangcha ti ana ngaikhom kit u hite. Masang laijin Jogam kiti kho khat ana um e. Agam chu anom in, khosung miten thinglei changlei abol uvin, agamga ahoijin, amol alhang chu ahing dildel in, aphatseh in chamkang lai abang jingin ahi. Khosung chu mol chunga um ahijeh in, hui athengin, mi adam theijin, chule acheng khosung miho jong ahoi thei uvin ahi. Jingkah lang le miho vai a kon un na atong uvin, nilhah lang vai lhun teng le khosung lentol a nunao chapang, nungah gollhang ho akichem uvin, chule houin lampi kom thinglong chunga chun nungah gollhang ho atou uvin, avela hung ho chu achemo helna thei chanin adai uvin, chujongle nungah gollhang, minu mipa hon volleyball abeng uvin, gollhang chapang hon ponsia kisem peh lum apeh un, nungah chapang ho kichepna jat chom chom kichemin a-ao lah lah jeng uvin ahi. Nikhat hi lentol a Joujam, Mangcha, Kimboi, Thangpu, Lulun, chule aloi dang ho toh akichem uvin, alah uva Thangpu in khum akituh in, aban banchan amasanga pa kong cheh chu akituh uvin ahi. Chuin Mangcha ahungin Joujam jah a, "Happy, Happy, nachangmai tum inta mo?" atin. Joujam in jong, "Amin naipoi, katu pan nalai je," atin. Chujouvin Mangcha in jong, "Happy, Happy, nachangmai tum inta mo?" ati kit in. Joujam in jong, "Amin naipoi, apah pan nalai je," atin. Athum vei channan Mangcha in jong, "Happy, Happy, nachangmai tum inta mo?" tia adoh kit le, Joujam in jong, "Tun vang amin tai, kivin lang atah penpen kilo tan," ati tan ahi. Chuin Mangcha in anung pen pa apanin, khum tuh pa chan geijin olchan akiusoh keijin, chujouvin anukhah pena pangpa akai pan tai. Amaho jong anui toh apen toh athouvin, nom asa lheh jeng un ahi. Ahinlah Mangchan Thangpu sangkhol aboh ehpeh tan ahile, Thangpu jong alunghangin Mangcha abon lhun akidal lhon tai. Hichun aloi hon aphal uvin ahi. Chuin Thangpu jong lunghang tah in akitomin, Mangcha jah a, "Thanglenmang, nagamhoi se dia kasangkhol naboh eh ham?" atile, Mangcha in jong, "Thangpu, neingaidam o, kaboh eh lhim jong ahipoi," atin. Chuin Thangpu alunghangin Mangcha ahin jonin alol amehpeh tan ahi. Chutia alol meh phat in Mangcha in jong, "Kalol nahin meh jeng chu nakingapchat toh tave," atin ama jong alunghangin, Thangpu in jong, "Kakingapchat loule nang ipia nakigel nahim?" atin. Hichun Thangpu in Mangcha tola abon lhun ahile, aloi hon ahin dallut uvin Thangpu akaidoh tauvin ahi. Chuin Thangpu akitomin akisen kit in Mangcha jah a, "Neilhauvin, neilhauvin, jongsan gol, ipia kingaito hija, ahung pao ngam ve ta," atin. Hitia asei phat chun Mangcha in jong, "Hung tang o, hung tang o, nalol kaboh tan ding hichu, koi kichat ding ngai ta a," atin ahi. Thangpu in jong, "Naham tam nalai ham, nalol thi kachop ding hichu," atin. Chuin Mangcha in jong, "Nahat le hung chop tang o," atin. Chuin Mangcha le Thangpu jong ahung kijon to lhon tan. Joujam in Mangcha khut atuh in akaidoh in ahi. Chuin Joujam in Mangcha jah a, "He u, hung o, in langa che ta hite. Hiche mi toh kichem theilou toh ikichem chem hih uve," atile Joujam thusei chu Thangpu alunghang tan. Joujam ahin sen in, "Lhingjoujam, nani tah lhon a nathoh khom lhon ding ahije, ham val hih in," ati tan ahile, aloipa Lulun in aphoh in ajah a, "Cho, nang tah jong hi numei ho pou toh kina ji hih in, jachat na um e, cheu hite, cheu hite," atin. Chuin Thangpu le aloi ho jong ache mang tauvin ahi. Joujam le Mangcha jong lunghang tah in in ahin jon lhon tai. In veranda alhun chet lhon in Joujam nu kot a pat in ahung potdoh chan in ahile, mangcha maidup ho chu amu tan. Chuin aman jong, "Mangcha, ipi ti nahim, koi toh nahung kinah ham?" tia adoh le Joujam in jong, "Henu, lentol a kakichep u le Thongneithang hung lunghang a, ka u Mangcha ahin voh ahije. Ka u Mangcha in suhkhel ima aneilou hichu o, henu," ati tan ahi. Hitia asei phat chun Joujam nun jong, "Boi, tukal koima toh nakinah lhon lou ding ahi. Naloi napai jin nahin phin lhon a, voh ding nahin got jongle kile thoh louva na um lhon ding hichu o, mi toh kinah ho khu mingol ahiuve," tin ahilchah tan ahile, Joujam in jong, "Henge henu, koima toh kinah lhon ponge," ati tan ahi. Chuin Mangcha naonu Kimboi hungin a upa an ne dingin ahung kou tan ahi. "He u, henun, an ne dinga eihung kousah ahije, hung o che tahite," atin. Mangcha jong, "Ahile Joujam, kei an nen che tange," atin. Joujam in jong, "Henge he u, nang jong an neh tui jin lang. Ahivangin ha neh hih to," tin ahin ton in ahile Mangcha in jong, "Nangin jong ha neh hih tang, ajo le kipulal khan nate," atin amani jong anui lhonin. Chuin Mangcha le anaovin jong in lang ajon lhonin ahile, a upa maidup chu Kimboi jin amu phat in alungdong tan ahi. Chuphat in Kimboi in jong, "He u, namai chu ipi ti ham? Mi toh nahung kinah ham?" atile, "Nao, khuche Thongneithang mingol pan eihin suhpeh ahije," atin. Kimboi in jong, "Khuche pa vang khu aphatmo dan khosunga kithang jeng ahije. Janhi a jong kaponsil eilahpeh a, ahi dan dan a tua suh o tou o alhahna khu kihasei kit le anu le apa mi bahgam thei ding ngen hi kit u," atin. Mangcha in jong anao koma, "Nao, hitobang thu chu sei hih in. Mi jah dingin anom thei poi, abol nom nom u bol jeng u hen. Aphat thei diu pou le," atin. Kimboi in jong, "Ama ba hi chu la kikhohsah val a," ati tan ahi. Jan ahung hitan, Joujam le anu jong lupna a alum lhonin, akihoulim lhonin ahi. Chuin Joujam in, "Henu, ka u Mangcha vang apha val e. Khosunga pasal dang ho khu la aset thei dan dan u khu, jachep loi, judon loi, aphat seh a lampi alet aneo tengen. Ka u Mangcha vang hicheng ho khatcha abol lou jeh in kangaisangin, ama tobang pasal tam le gamsung khangtou inte na," tin anu koma alunggel chu aseijin ahi. Anu in jong, "Na u Mangcha khu nu le pa thusei ngai chule mipha ahi jeh a ama toh nakivop ding kadei ahi. Nang jong na u Mangcha banga thilse ima naneh lou ding hichu o," tin achanu ahilchah in. Joujam in jong, "Henge henu, ken jong khamna thei imacha kane nom poi. Anam meimei jong kangol jo jie," atin ahi. Chutah chun apa insunga ahung lut in Joujam koma, "Boi, imu tao, jan asot tai. Ajo le jingkah le kithou vai gei khan nate," tin aseijin ahile, Joujam jong, "Henge hepa, nunu le papa mangpha," atin. Ama jong alupna lang ajon tan ahi. Anu le apa in jong, "Nanao, nang jong mangpha," ati lhonin. Chuin amaho jong aimu tauvin. Mangcha jong nilhah langa akichep alal val jeh le Thangpu toh akidal jeh in alal val in amang asen. Amangin Thangpu toh akidal in Joujam ahuh in, ahinlah Thangpu le aloi hon Joujam ajampi tauvin ahi. Chule ama jong Thangpu le aloi hon chemin asun uvin ahi. Chuin Mangcha jong ahung kingkhang tan ahi. Jingkah in Mangcha jong anun ahin thoukhang in, "Boi, thouvin, tui um tapoi, luikhuh langa tui khai jin kachen. Kei ka an hon toh kakiseimo vale," atin. Chuin Mangcha jong ngaplal sasan athouvin, tui khai jin luikhuh lang ajon tai. Ahung kile lamin anun ankam lomkhat apute pe dingin asol tan ahi. Anu in asolna bangin Mangcha jong Joujam te in lam ajon tai. Chuin Mangcha in jong, "Hepi, Hepi," tin akouvin. Hichun polanga konin Joujam nu ahung potdoh in, "Mangcha, ipi thu hitam?" tia adoh le, "Hepi, ankam lomkhat nangho dingin kanun eihin choisah e," ati tan ahi. Ama in jong, "Kipa um e boi, nanghon la ipi me nakihon u hinam?" ati le, Mangcha in jong, "Hepi, kanun ankam changpah me ahon hile akilom e," atin. Chuin Joujam nu in jong Joujam akouvin, "Joujam, napasal pan ankam eihung pe uve, hung lan lang tui tah in metam in hin hon o," atin. Joujam jong chu hen u ahilou lou sei ji hin, atin Mangcha kom lang jah a chu pumin ahin ven. Mangcha kom a, He u, kakipah e, atin kitchen lang alhailut kit tan ahi. Mangcha nun an ahonin, ahon min jouvin louva akonin, Mangcha pa hung vailhungin, ahile thanga oh vacha khat jong ahin pon ahi. Chuin Mangcha nu in jong, Mangcha pa, nahung kile hitam o, lou ipi ti hinam, pha pha hinam, ole masanga banga jongte hat nalai jem, atin ahile Mangcha apa in jong, Kahete hih e, jongten na an metu jouse tampi ana suchavei kit un. Adang aphalai ho kahin phungvuh kit hija, hingdoh jou ding hinam kahe hih e, hiche vacha hi thanga oh kahin poh hije, tin aseiyin, vacha chu apetan ahi. Mangcha nun jong, Aphatave, tu jingkah a malchamen kibol u hite, atin. Chuin Mangcha nun an athuhin, amahon jong ankong aum tauvin ahi. Hitichun Kimboi in jong, He nu, tukum ka u Mangcha school ikaisah lou ding u ham? Ka u Joujam jong school kai a che vah ding ahitai, tin aseijin ahile, anu in jong, Mangcha pa, tukum beh hi Mangcha phaitol a lekha sima isol lou ding u ham, ati kit in. Chuin Mangcha apa in, Kahete hih e, mi banga sum le pai nei le ihipouvin, kikaisah nom jongle sum le pai hoiya ihol ding u ham, atin alungkham lheh jengin. Mangcha nu in jong, Sum le pai chu keiman an me ho joh ingting hol nange, Mangcha school kaina lampi beh gonpeh hite, Mangcha pa. Chuin Mangcha apa in jong, Chutia kaisah ding itiu le, pu le pa khanga panin ihin chin jing u, dahpi khu ijoh diu hitante, atin. Mangcha in jong, Akhoh hih e hepa, inchen vaichat jeh in school kai jou hih jongle nikho khat le mi lolhing kahung hi thotho ding ahi, atin. Kinem lal tah in aumpon ahi. Mangcha pa in jong, tua Mangcha thusei chu adih lheh jenge. Lolhinna kiti hi lekha sim jengseh a hung kon ahipon. Koi hijongle atohna lamlama tompan tah a pangpa dingin lolhinna aum thotho ve, atin ahi. Thangpu jong leitol a atouvin, akoma thingtum khat molin ateh in la asan amao tai. Chuin Lulun ahungin, Thangpu, koi nangaiya maomao jeng nahitam? Ole Joujam guhthima nadeichat kit hitam? Ahivanga Joujam le Mangcha ahung let lhon tengle kicheng dinga a inkoteu kinoptohsa u ahitai. Chuin Thangpu, chedoh in mi lungneo, numei chu abol hat hat pa chang hibou chu. Ana ven, jonglha phunga vacha tou khu aneitum umlou, akaplha thempa chang jeng ding ahi, ati. Lulun in jong ahile, Jol tang o, chubanga kisong nahile, atin. Thangpun jong, O, kijol hih jongle nikhat le eiya hi thotho nante, atin ahi. Hitia asei phat chun Lulun in jong, Nang vang nakichai deh e. Nahiti le ji neidoh hi ve ta chun ahoi dan dan a, atin. Thangpun jong, As, nahet nailou ham o? Hiche ven. Tulai hi hiche hibou chu me, ihat lou le numei kimu jou lou hi chu, atin aban tha ajin aloipa vetsah tai. Nang tabang tha joi deh duh hin ba, koi nungah ana kimu jou ding ham, atin. Chun Lulun jong, Henge, henge, ana veu hite, atin akiphin to lhon in ahi. Nikhat hi Joujam nu le Mangcha nu jong thingpon ache lhon in, ahung kile lam lhon in, gova kemdo chunga ahung tou lhon in, akihoulim lhon tan ahi. Chuin Joujam nu in jong, Mangcha nu, ichate ni lhon kingaidan kavet le mun chom choma ahung um lhon a, ahung lunghel khah lhon ding kagel le lungset aum lhon e, atin. Mangcha nu in jong, O, Joujam nu, ipi hiche hoa chu kilunggim ding ham? Hisanga chu phatthei achanna lhon, ikihoulhahna bang uva amani jong ahung let lhon tengle kicheng thei a aum lhonna ding lampi joh igotpi diu ahi, tin asei tan ahi. Joujam nun jong, Chung Pathen in hamjang boh lhon intin, amani jong damsel lhon intin, chuteng le ikichensah diu ahi, atin. Mangcha nun jong, Henge, ikinepnau guilhung tei hen, atin. Amani jong inlam ahin jon lhon tan ahi. Nikhat hi Joujam le Thangpu lampia kilhon lhon in ahile, Joujam pan amun, aman jong achanu chunga alungnom mo tan. Chuin Mangcha naonu Kimboi Joujam kou dingin asol tan ahi. Chuin Joujam pa in jong, Kimboi, chen lang na u Joujam gakou vah ta diu boi, atin ahile, Joujam jong, Henge hepu, atin akipatdoh peijin chuin Kimboi jong joujam kou din ache tan ahi. Hitichun Kimboi in jong, He u, kapun in a hung tadin ati e, ati tan ahile. Joujam jong, Kim, ipi thu hitam, kapan eikou chu, atin. Kihei hih e, he u, atile Joujam in jong, Ahile Thangpu, kapan eikouvin in langa che tange, ati tan ahi. Thangpu in jong, Ole Joujam, ahivang kiletsah hih to, sweetheart, ga tin. Joujam jong, He u, Thangpu toh nakivop chu kapu lunghang ahije, atin. Hitia asei phat chun Joujam jong, Te, akingai bon kei lhon louva, nangho in a pat in lam kahin jot le kanung ahin jui ahi bouve, tin asei in ahi. Joujam jong, He u, kapu in ka u mangcha lou dinga nahin it val hinte, ati. Hitia asei phat chun Joujam jong, Hidan hinte na, atin anui lhonin. Kimboi in jong, He u, kanu le kapan jong nahin deisah lhon dan khu asei sei jeng lhon e, atin. Joujam jong, Kim, kison lalsah a, atin ahi. In alhun lhonin Joujam apan ana phoh in, Boi, nanu le napa lungsun ahi tang o. Thil jouse hi gontohsa seitohsa hitan. Ikisuh molpho kha diu tijat aume, tin aseijin. Joujam jong, Hepa, chutin gelse hih in. Ken nang le kanu thusei palkeh himhim ponge, atin ahi. Anu le apan mangcha toh kicheng dia phatsah jeh in, Joujam jong akipah in guhthim in lungsetna khaogui ahung jam pan tan ahi. Nikhat mangcha le Joujam jong lamlen a akilhon lhon in, akihoulim lhon in ahile, noi langa konin Thangpu le aloiho ahung touvin. Chuin Joujam jong, He u, hung o, chilang joh a che hite, huche ho toh kakimaito nom hih e, atin. Mangcha in jong, Nao, nakichat nam? Kei kaum nai, ahung ham tam u le, kaban peh thang lei diu ahije, ati tan ahi. Chuin Joujam jong, Hilou chu o, he u, mi toh ikinah ding henu le hepa nomlou chu o, atin. Chuphat in Mangchan jong, Amahon eihin khoi masat le kimo vet ding ham? Koima kinoise sah lou ding ahi. Kakichat ngai tauva, atin. Joujam jong, As he u, kei vang kanom hih e, atin. Ahin amani jong ache phei lhonin ahile, Thangpu loi ho toh akisuto lhonin ahile, Thangpu loi hon Joujam ahin tot uvin. Chuin Lulun in, Nangni nupa mama nakilom lhon e, hoilanga nache got lhon ham, Joujam, tia adol. Akijam dinga kache lhon ahitai, atin. Lulun in jong, Kate, hoilanga nakijam got lhon o? Keiho koma hung kijam lhon tang o, atin. A-eng a-el el in adai jouvin ahile, Mangcha ahung lunghang tan. Ahinlah Joujam in guhthima apho jeh in ima seipon, thipbeh in aumin ahi. Chuin Joujam in, Kanop nopna lhona kijam lhon tave tang, nangho sei ngailou ahi, atin. Lulun jong, Ehe, numei, nakam angaimo tave, atin. Joujam ahin naijin ahile, Mangcha ahung lunghang kit tan. Chuin Mangcha in, Hei, mingol gol, naphabep uvin kium tang o, atin. Thangpu le aloi ho akoi in ahile, Thangpu le Mangcha jong ahung kijonto kit lhon tan ahi. Ahinlah Joujam in Mangcha akaidoh in, He u, hung o, che tahite, atin. Joujam le Mangcha jong ache phei lhon tan ahi. Chuin Thangpu le aloi ho, Thangpu te in ache uvin ahile, insunga anun ahin house uvin. Nangho loi jong mingol dan dan a namo vavau ham? Na in na in uva um tavang. Toh ding tham ding kihol tang o, ana tin. Chuin Thangpu loi hon jong, Kate hepi, nang jong akiseina lom vanga, chubang sen nalunghang in, keiho jong khosunga ase lai lai semphat thei um ding ham, tia kahol le leu ahi bouve, aga tin ahi. Chuphat in Thangpu pan jong, Aphai gollhang ho, nangho jong gunchu tah in hung pang uvin lang, semphat thei thei hin sempha uvin, atin. Thangpu nun jong, Asempha nahiu ham, asemse nahiu ham, mi toh kidal bouseh nahet u hila, atin ahile, Thangpu loi ho chun, Hepi, khosunga mi phalou chu keihon vettup a suhtup ding katiu ahi. Nei themmo sah nom u jongle themmo neichan jeng uvin, atiuvin. Amaho le amaho akithemse touvin, anui lah lah jeng uvin ahi. Chuin Thangpu nun jong, Thip uvin, chapang kam them gol, tin asen uvin kholai jah apot tan ahi. Nikhat Joujam anu le apa atoukhom uvin, tapkonga mei akioi uvin ahi. Chuin Joujam pan jong, Boi, thathah le nang jong phaitol a lekha sima che ding nahitan. Hoilai muna um jongle chun, nanu le napa, keini thumopna ho hin sumil hih tang o, tin ana hilin ahi. Jojam jong, Henge hepa, gunchu tah a ken jong lekha kahin sim ding ahi jeh, atin. Jojam pan jong, Boi, chapang cha hijongle chun hung nungah pan nahitan, tulai dongma kilungsetna hoa kona nakikangse ding. Chule naneo laiya kana kihouna bang uva, nahung le tengle na u Mangcha toh kicheng dinga khaokhina kin kibolsa ahitan. Nangin jong nahet thema, nalunga nachin jing ding ahi jeh, atin ahi. Chuin Jojam jong, Henge hepa, midang toh kilungset kingai bol ponge, atin. Chuin janin eimu tauvin ahi. Jojam in anu naovop chu a-oi ajutpeh in, Heno, kanao ahung pen ding kangah lale. Ahung pen tengle kei avea kapan pan jeng ding ahi jeh, atin. Jojam nun jong, Boi, tunia napa thusei chu sumil hih tang o. Achuti loule nani le nagang kachunga lhase lhon ding ahi, atin. Jojam jong, Henge heno, ken jong ka u Mangcha kalungset doh tai. Ajeh chu kahahsatna jouse eipanpi jingin mi phatah ahi, atin. Jojam nu in jong, Henge, hijongle nalekha sim boisah hih tang, atin. Jojam jong, Henge heno, hoitah a lekha kasim ding. Kalolhin tengle kei le ka u Mangchan insung agenthei jouse kavet lhon ding ahi, ati tan ahi. Nikhat Jojam jong Mangcha te in agachen insunga alut le apa insunga atouvin. Chua chun anun kong ana not in, Boi, hung tou vo, hung tou vo, atin ahile. Jojam jong, Hegang, ka u Mangcha hoiya che ham o, atin. Mangcha nu in jong, Hoiya ba che hija, nangni tah jong hi insunga midang umlou nabahsah jeng lhonin. Nangni jeng, nangni jeng bou nakihol lhonin, tin ahin dai jin ahile. Jojam jong, Heni, hilou chu, tin jachat tah in aga seijin. Mangcha pan jong, Kate, Mangcha nu, min alungset ahol loule koi ba ahol ding ham? Nangin bon nikhat tou neimu lou jongle lunghel jia, tin aletoh in ahile. Jojam jong anuija valin, chuin Jojam in, Heni, kagang chun asei kha tho ham, atin ahile. Mangcha pan jong, Kasei kha jeh a ba akam bing ta khu, atin. Mangcha nu in jong, Hideh ta, hideh ta, ahi dan dan a, atin. Jojam jong, Ahile hegang, ka u Mangcha school kai lou ding ham, tia adoh le. Mangcha pa in jong, Boi, kahe tahih e, ama kai nom jongle sum le pai umlouva, man jong ahethem in, thil dang dang joh bol dingin akigong e, ati tan ahi. Chuphat in Jojam jong, Hegang, ka u Mangcha vang alunglen mong mong e, athusei chu. Ken jong dih kasan, nikhat le vang mi hetthei khat hung hi thotho ding ahi, atin ahi. Mangcha pa in jong, Boi, nang lekha sim ma nache tengle gunchu tah in hung pang inlang, nanu le napa kinepna chule khosung mi kinepna nahin suhmil hih in, atin ahil in ahi. Jojam jong, Henge hegang, ken jong kanu le kapa chule nangni kinepna kasuhmil lou ding ahi, tin jachat them tah in aseijin ahile. Mangcha pan jong, Ahi jeh boi, Pathen in nang le na u Mangcha nikhat le insung gou jouse nahin kaikhomsah lhon hen. Chuin Jojam jong, Ahile heno, kei jong che tange, atin. Mangcha pan jong, Henge boi, tin akikhen un ahi. Nikhat Thangpu in apa koma ajou jou ana seijin, Hepa, Jojam toh hinkhoa kilungset dingin kakingai lhon tai. Namounu dinga nadei hinam, tin aseijin ahile. Apa in jong, Kachapa nadei chu ken jong kadei hijeng chule em, Jojam vala hoijo le phajo khosunga um ding ham, ati. Thangpu in jong, Kakilungsetna lhon alen in, ahinlah hichanga hin kipana kanei theipoi. Huche Thanglenmang jeh hun, atin ahile. Thangpu pa in jong, Napa keikom hila em, kon ipi asei thei ding ham? Nanu jong khosunga village authority lamkai atuh hija. Lungneo hih in, nanu jong hi anungah lai chu anom a kakichenpi a nagel ham? Pasal in numei ideichat le igu a kichai hi chu me. Ahung ham tam ule, ka cartridge long khat aneh leu diu ahije. Lunggim hih in, atin ahile. Thangpu in jong, Hepa, nang vang hi o, nagolhen laiya chu thusima lamdil kitepa tobang nahi jenge, atin ahile. Thangpu pa in jong, Thusima lamdil chu imacha ahi hih e, atin achapa aphalam tah a hil talouvin alungthim setnan apuimang jo tan ahi. Jojam nu jong anaovop ahung kihetan, anao nei ding phat ahung nailam tan ahi. Ajipan natoh hahsa ho abolsah tapon, hijeh chun Jojam in anu ahin thakhel pan tan ahi. Chuin Jojam nu in jong, Boi, kei la kalal cheh cheh tan, Lhathah le nang lekha simin potdoh le chun kaboi ding dan hi o, atin ahile. Jousam jong, Heno, lunggim hih in, ka u Mangchan nahung kithopi jing nante. Lunggim louvin, ahung peng ding kanao joh gel le chun kadei je, atin anu alhamon in. Chule hoitah in ajen jing tan ahi. Phat le nikho ahung che che tan ahile, Jousam jong lekha sima achena ding ahung nai tan. Anu le apa dalha ding agel le alung asen. Chule Mangcha pul jong ahin dou ding agel le hahsa asan akingaito to tan ahi. Nikhat Mangcha le Jousam luikhuh langa twi khaijin ache lhonin akihoulim lhonin. Chuin Mangchan jong, Nao, nang vang hi nom na um e. Phaitol a lekha sima che ding nahi tan, atin ahile. Jousam in jong, He u, nang jong kani le kagang koma hoitah a seiyin lang, lekha simkhom hite, atin ajolin. Chuin aman jong, Nao, kanu le kapa, kalekha sim ding nomlou ahipoi. Inchen hahsat jeh a kai nom jongleng kai jou ponge, nang beh hoitin lekha hin sim o, atin. Chuin Jousam jong, Henge he u, kache nung le nangin, kei henu le hepa jong ahahsat agenthei na lhon a ana ve jing o. Kache nung le kanu genthei ding dan kagel le, dalhah ding hahsa kasai, atin. Chutah chun Mangchan jong, Nao, lunggim hih in, ken aboi dungjuiya ana ve nange. Ipute koma ibola kiphatlam ding ham, atin ahile. Jousam jong, He u, nang jalin kalung amongin kakipah e. Chule kei jong gunchu tah in hung pang nange. Ahinlah kache nung le nangin neihin suhmil tan natin, atin lhasetah in akun lhan alhisoh tan ahi. Hitia asei chun Mangchan jong, Nao, insung mite ho kihoutohsa hitalou ham? Lungneo na ding aumpoi. Lungneo louvin lekha hin simin, ken jong nache nung le kapi le kapu kana kithopi jing ding ahi, atin alhamonin, chuin amanin jong twi akhai lhonin inlang ahin jon lhon tan ahi. In alhun lhonin Jousam in Mangcha jah a, He u, jing le jingkah matah a kache ding ahitai. Ahithei le nang jong hungin lang, gova kemdo chan nei hung kilhonpi tang o, atile Mangchan jong, Henge nao, atin a in cheh lhon ajon lhon tan ahi. Jingkah ahitan, Jousam in Mangcha anga vangin ahung mong mong tapon. Chuphat in amaho jong phaitol jon dingin akipatdoh tauvin. Gova kemdo a chomkhat Mangcha angah uvin, ahinlah ahung dehlou phat in ache pai tauvin ahi. Mangcha jong a imut anom valin kho ahe tapon. Ahung khah le kho ana vah tan, ama jong lupna a konin athouvin, kinchalin Jousam te in lang ahin del tan, ahinlah Jousam te in kot chabi akikam tan. Aman jong apetpen in gova kemdo lang ahin del tan ahi. Ahinlah Jousam adel phat ajoulou phat in, ama jong lunghal tah in kemdo chunga atouvin, alhi akitheh in, chujouvin in lang ahin le jot kit tai. Jousam anu le apan alekha simna ding mun a aga thahdoh phat in, alunghel in anu le apa akap tai. Ahinlah anu in ana lhem in, Boi, lunghel hih in. Lunghel hih in kati hilou ham? Gunchu tah a lekha nahin sim ding ahi, atin alhamonin, chuin apa in jong ajah, Boinu, sot taponte, soti jong nahung kilha vah diu ahitan. In langa nahung tengle kei le nanu in gova kemdo a kana ngah lhon ding ahi, ati. Jousam in jong, Ahile henu, neina ngah teitei lhon ding ahi. Neina ngah lhon loule kalhase ding ahi je, atin chuin lhisoh pumpum in Jousam jong aumna mun ajon tan. Chule anu le apa jong lunghel tah in in lang ahin jon lhon tan ahi. Jousam in availhahna bangin Mangcha in jong api le apu akithopi jingin, nikhat hi Thangpu jong akisil thengin, akisemtoh chanin kholai a ahung vahdoh dingin akigong tai. Chuin anu in ahin houvin, Boi, hitia kholai a namoh vava sangin Delhi a napa neo koma toh thei ding tong dingin che khom tang o, atin ahile Thangpu in jong, As henu, in a i um a hitia hinkho iman hi anom pen e, hoima kache nom poi, atin. Chuin Thangpu pan jong, Thangpu, ven, nanu le napa sei ngai masa tadin. Khonung le namitdoh a nagol nung naphah jouna ding lampi kavetpeh lhon nahi. Lekha la nasim nom pon, atin ahile Thangpu in jong, Hepa, chutia kache ding nanop lhon le sum tampi nei kipohsah lhon ding ahi, ati tan ahi. Chuphat in Thangpu pa in jong, Sum langin lunggim hih in, gam le go tampi um hinla, navat jouse nahung kithot jing nante, atin. Chuin apa koma ache nai jin ajah a, Kache nung le Joujam khu koima nana khoi phahsah lou ding. Achuti lou le kalunghang ding ahi, ati tan ahi. Apa in jong Joujam khu kei khut a um ahi. Pasal hiche ho pouva kilungneo ding ham, napa gei kom him em, atin. Achapa Delhi a che dingin ajol jol tan ahi. Nikhat hi Mangcha jong kholai lampia avah lelen, masanga Joujam toh aumna umchan lhon agelin, lunghel tah in aumin ahi. Chun Joujam nu Gaihamseh chu twikhai dingin ahungin ahi. Chuphat in akoma achen, Hepi, twikhai a nache got ham o, tin adongin ahile, aman jong, Henge boi, insunga twi khatcha um talouva, atin. Mangcha in jong, Hin choi o, nabel chu keiman nagakhaipeh inge. Tua pat a hi thil gih dop le natoh hahsa nabol talou ding. Toh le tham ding aum jongle kei nahung kikou jin, tin asei tan ahi. Chuin Joujam nun jong, Kakipah e boi, ahile kei in langa ana kile tange, atin. Mangcha in jong, Henge Hepi, nomin ana kichol tan, atin. Ama twi khai jin achen, twi bel akiput in, twi ahin khai jin ahung kile tan ahi. In alhun in Joujam nu in ana lamto in, Kakipah e boi, nagollhang val e, atin Mangcha twi bel chu adop lhah peh in. Mangcha in jong, Hepi, kasei banga chu toh lal tham ding aum jongle neihung kou jin, atin. Joujam nun jong, Henge boi, nang kisonpia kium ahitai, atin Mangcha chunga akipah lheh jengin. Chuin Mangcha jong Joujam te in a konin a in u ahin jon tan ahile, Thangpu le aloi ho lampi pama ana tou uvin. Mangcha amu phat uvin, akihou uvin, vevo veuvin, maipha hol thempa khu khonung le Joujam toh ahung kicheng mong lhon dingin ana veu hite tiuvin anuisat lheh jeng uvin ahi. Nikho phabep jouvin Thangpu jong Delhi langa che dingin aum tan. Ache ding nilhah janin aloi ho toh vaiju achem un, ja achem un, nomtah in ahoulim tauvin ahi. Chuin Thangpu in jong, Lun, nangin kache nung le Joujam khu hoitah a navet ding, koima ichansah lou diu ahi. Kache nung le Mangcha nana thim vet kei diu, thadoh ding ham, ipi lo ding ham ti chu nangma khut a kingam hitante, amani kikah a nana suboi diu ahi, tin asei tan ahi. Chun aloi hon jong, Henge, aphai, atiuvin, kham pumpum in akikhen tauvin ahi. Joujam nu jong anao nei ding kon ahung hitan, alal cheh cheh tan. Hijeh chun Mangcha le anaonu Kimboi jin ajen lhon in ahi. Hitichun Mangcha nu in achanu Kimboi koma, Naosen, napi adampoi ti thu akijan. Nang jong napi ana vah kahsen amaho in a gaum inlang, napi gavesui tan, tin asei tan ahile, Kimboi in jong, Henge henu, atin. Ache in anu in asolna bangin api agajen tan ahi. Joujam nu jong alal cheh cheh tan ahile, adamdoh ding chu ama jong akigingcha tapon. Chujeh chun Mangcha nu koma, Mangcha nu, kache nung le kadalhah ding Joujam khu nangin aphat phat nan hin kisin mai tan. Chule ahinkho genthei ding le alhasetna ding ana bolpeh hih uvin o, tin asei tai. Chuphat in Mangcha nun jong, Joujam nu, lunggim hih in, ima tipon nate. Ven, chapa khat jong nanei tai, atin. Ahinlah amanun adonbut tapoi. Naosen apeng tan, pasal khat ahin. Ahinlah anu ahoupi vang uvin koima adonbut tapon ahi. Hiche nilhah jan chun Joujam jong amang asen ahile ahung kingkhang tan. Amang agel le alungthim anom tapon. Hiche phat chun soti ahin kithumin hapta khat jouvin inlang ahin jon tan ahi. Koima kilhonpi ding aumlou vangin achangin ache tan. Chua gova kemdoh ahin phah chun, anu in masanga gova kemdoh a kana nga ding ahije, ati chu ahin geldoh in alunghel in ahi. Joujam in anu thi lam jong ahet lou lai ahin, alungin a inkote mu ding angah lel in, nehthei tampi jong ahin pon. Ahung tan ahile lhanmol alhun in achol val in akichol ngah tai. Aman jong aven ahile lampi koma chun lhan thah mi kivuina khat amu tan ahi. Ama jong ache naijin, lhan sunga min kisun chu phatah a asim le anu min ana hitan. Chuphat in lainat tah in akap tan ahi. Chuin aman, Henu, kemdoh a kana nga ding nahi, tia neina vailhah hilou ham? Henu, kanom poi, hung thouvin. Nacha kei kahung tai, ibola neina ngahdoh jou lou ham? Nang umlouva kei iti hinkho kaman ding ham, atin. Anu lhan chunga chun atouvin akap kap tan ahi. Hiche nia chu Joujam pa Mangcha le anu lhanmol vela sohlu hola cheu ahi. Chuin Joujampa in jong mi kagin ajan, ama jong alungdongin aseijin, khuche laiya khu tutah a koi jong kam ahi de o, atin agave tan ahi. Ama jong ache naijin agavet le achanu Joujam anu lhan chunga ana kah chu amu phatnin adel loijin achanu toh akap lhon tai. Chuin apa in Joujam koma, Boi, kei le nanu nei ngaidam lhonin, kakitepna lhon bangin kemdoh a kana ngahdoh jou lhon tapoi, atin achanu toh akikah lhon tai. Chuin Mangcha le anu jong mi kah aja lhonin, Mangcha in jong, Henu, mi kah ogin tabang khat kaja bouve, atile anu in jong, Ken jong kaja e ba, koi ahi tadem gave hite, akiti lhonin. Chuin amani nucha jong ache lhon tan ahile, Joujam nu lhan chunga achanu le ajipa ana kah lhon chu amun, amani jong apon aval lhonin akap lhon tan ahi. Chuin Mangcha nu in jong, Boi, Joujam hungin, in langa che tau hite boi, kei kaum nalai e, atin chuin amaho jong in langa ahin jon tauvin ahi. In langa Kimboijin naosen ana ven, naosen akap in iti alhep vangin abi thei tapon. Hiche phat chun naosen hi anu ahol hinte ti ahen. Aman jong apon avalin mitlhi long pumpum in naosen a-oijin, Vanlaijol a peng palep, kanu neihin koupeh o, kanao akap kap e, atile ahung tangin, chuin naosen jong a-imu tan ahile, Joujam te jong ahung lhung peipei jouvin ahi. Chuin Joujam in naosen amu phatnin akipah in mitlhi long pumpum in, Nanao, damsel o, kalungset tave kanao chu, atin anao chu achop tan. Chuin Joujam in naosen akidop peipei tan ahi. Nikhat naosen akah jin Joujam in naosen a-oijin, Sohlu mola kakal le kanao poncha kakhehsah, gala tange katile, khoili meichol aham e, kanao o, mumu, atin ahi. Chuin Mangcha ahungin Joujam koma, Nao, nao oi nathem mong mong e, atin ahile, Joujam in jong, Hoilah ahe o, anana a kana oimut ahije, naosen hi koi toh kilou nasah a, tin adongin ahile, Mangcha in jong, Nang toh nakilouve, hoisel sel, phatet thet na, amin ipi ham, tin adongin ahile, Joujam in jong, He o, amin Seiboi ahije, atin. Aman jong, Amin jong ngaijin lungset set aume, hoiche khatvei kiss bol ta dinge, atin. Joujam jong, He o, kapotdoh sunga kanu le kapa nana kithopin ho jouse kapa in kakoma aseidoh soh keijin, nang chunga kipa thu tampi sei dingin eithum e. He o, nachunga sei joulou kakipana kahin phong e, tin aseijin ahi. Mangchan jong, Nao, hiche ho chu sei ngailou ahi. Kathilpha bol hi abul patna ahi nalaije. Tunung tuma jongle nahahsatna jousea kakithopi jing ding nahije, atin ahile, Joujam jong akipah valin alhesoh in, He o, kakipah e, nang tailou ken jong bel ding dang kaneipoi, atin. Akihou jing lhonin Mangchan jong, Nao, hiche naosen hi eini cha hitale o, tin aton in ahile, Joujam in Mangcha op ol chan ahin chumin, He o, naosen khankho ding kagel le kalung akham e, atin. Mangchan jong, Nao, lungkham hih in, chung Pathen in hamjang boh intin, tehse hon silchal chaga le pasal chaga nikhat le akiledoh teije, ati bang uvin naosen jong hi mi lolhing khat hung hi ding ahije, atin ahi. Joujam jong, Henge he o, kanao Seiboi hi hoitah in sem hitin, nikho khat le tua igentheina ho hi kaseipeh ding ahije, atin ahi. Nikhat naosen imu ahung khangin ahile, Joujam pan alhep vangin abi jou tapon ahi. Hiche phatnin aman jong ajinu angaijin, Ngai, navon choi, achunnu ngaijin akap e. Lhaolha beh in hung lhem inlang, nanao kap hih in, hung ti tong o, atin ama jong hakan ahung kap tai. Chuin Joujam jong ahung lhailut in naosen chu apomdoh in, Nanao kap hih in, vanlaijol a peng palep in jong ave jou poi. Nanao, imu ta o, tin alhep phat chun naosen jong a imu kit tan ahi. Joujam vangset to chu haosapu in a-eng hon in mi tilkhounan aneijin ajinu koma, Mipa theithuh neh achate ahajat loi, tia masanga tehse hon ana seiju chu amaho insunga alhung ahita hila. Ven, akisei seinu jong mihon naove nungah anu tia amin sah liu, vuta khula, atin ahile. Hiche nia pat chun mihon Joujam chu naove nungah nu tin adai pan tauvin ahi. Sun khat hi naosen jong akap kit tan. Akiphin in ahile, Joujam in naosen a-oi oi kit tan ahi. Solhu punga kakal le, kanao poncha kakhehsah. Gal atange kati le, khuili meichol aham e, kanao vo, imu, imu, atin ana oi jin ahi. Mangcha in Joujam nao oi chu amun ahile, alungset val in, ama jong ache in. Sum agalo in, asum mumu chun naosen bongnoi agachon, Joujam koma ahung tai. Hiti chun Mangcha in jong naosen chu imu hitam, tia adoh le, henge he o imu tai, atin. Chun ama in jong naosen a dinga bongnoi kahin chohpeh e, tin apen ahile Joujam jong, he o kakipah val e, atin. Mangcha in jong nao, lunggim hih in, naosen a dinga pan ilah khom ding ahi, atin. Chuin ama in jong he o, nang na um hi kalung among val e. He o nadei bang tah in hinkho namanpi jou hih jongleng lungneo hih in, kahin lungset jing e, atin ahi. Mangcha in jong henge, thil jouse kahethem e. Naosen hoitah in hin vesui jin lang, keiman kajo chan in nahin panpi jing nange, atin ahi. Nikhat Joujam in an ahon in, ahon min jouvin apa toh tuitah in ane lhon tai. Chuin apa in Joujam koma, boi, vangset jeh in nanun eidalha lhon tan. Tuin nang alou thei louvin, kachanu hijongle chun insunga minu dinmun tuh nahitan. Themjilna ngailu lheh jongle chun, nanao Seiboi khankho ding gelna, nathemjilna muna nungche da tan, tin ana tem tan ahi. Joujam jong henge hepa, ken jong kanao kadalhah nom hih e. Hiti hin keiman ahung letdoh kah in umpi tange, atin ahi. Seiboi school kai thei ahung hi phat in, Joujam in anaopa school kaina ding lampi agonpeh in, school kai dingin asoldoh tan ahi. Joujam jong nao, hoitah in lekha hin sim tan. Na u keiman sim jou tah hih jongleng nang dingin kana pang jingin nangin jong gunchu tah in lekha hin sim tan o, tin aseijin ahile, Seiboi in jong henge he u, atin. Ama jong school kai dingin ache tan ahi. Chuin Mangcha akingaiton, ken lah lekha kasim tapon. Nikho khat le ka inkote kipatsah banga Joujam toh kicheng tei ding kahi lhonin, hitia kaum sangin thil khat beh boldoh inge, atin akipan tai. Hitichun Mangcha in atahsa ahin sem pan tan ahi. Nikhat Joujam le Kimboi von somin ache lhonin, akihou lhonin, Kimboi in jong he u, ka u Mangcha toh nakingai lhon hitam, atin ahile, Joujam jong kahe tahih e, akingai ma kahi lhon lou ding ham, atin anuijin. Kimboi in jong lungset thimthu nalal khah lhon hitam, atin ahile, Joujam jong hoilang, kiseimo vala, kisei man lou hitahi, atin ahile, Kimboi in jong he u, thu khat kaseipeh ding ahi. Koima koma seison hita o, atin ahile, Joujam jong henge seijin nao, atin. Chuphat in Kimboi in jong, ka u Mangcha khun nahin lungset mong mong e, nang khankho ding gelna a, aman jong khonung le thil khat beh kaboldoh na dingin, atin, jingkah nilhah seh le gym akichem chem jing e, tin asei tai. Joujam jong Kim, ken jong kalungset a, hijongle migenthei keima hin kahin suh lunglhai jou lou ding ahi, tin kisonlal nan adim lheh jengin ahi. Chuin Kimboi in jong he u, chutin gel hih o, kanu le kapa in jong nahin lungset mong mong e, atin ahi. Part 1 hichan in akichai kit tai. Part 2 na ngah khom kit tau hite.